Mingbonga je cream ba bosturangkon an·chingni mikkango nongode an·chingni mikkangna namjachim, ua cream-rangara maiachim, uako an·ching da·alode anga na·simang baksa aganengen. Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona, anga Sengchira Marak, indake angni channel-ona na·a skanggipa re·bachenga ong·ode, subscribe ka·bo, aro like ka·bo, aro share ka·bo, nimangmangainabe subscribe ka·bo, aro na·simang sakantikon mitela angna support ka·ani gimin, indake an·ching video-ko niangna. Uan skanggipa, an·ching sabonko mikkango maming saloba nona gita nangja. An·ching sabonko mikkango nonggenchim ong·ode an·chingni mikkangko sabonara miksueni ja·mano ra·nata. Aro ra·natahaode an·chingni mikkangara sichetani gimin sabonko an·ching maming saloba nona gita nangja. Unigimin gnigipara toothpaste. Basako manderang gangmarango toothpaste-rangko nongarangko nika. Eba toothpaste-de batesan an·chingni gangmarango nonggenchim ong·ode, an·chingni mikkangrangko batesa gisim batatgen aro toothpaste-kode maming saloba mikkango nongna gita nangja. Aro uandake an·ching gittamgipara kakchi bitchi, an·ching bang·a changarangon DIY ba dingtang noko tarie mikkangrangna nonganirango, ingredients-rangko jakkalanirango, an·ching kakchi bitchirangko jakkalanirangko nika. Indiba angade agangen uko kakchi bitchikode an·ching nonggenchim ong·ode namani pal kakchi bitchide an·chingni mikkangrango gitchakate aro gitchakani ja·manode gisimatanirangko dake, indake kakchi bitchirangkoba an·ching nongna gita nangja. Unigimin gittam mite an·ching brigipade, oi, gittam ong·ja, brigipade uan an·ching maming saloba body lotion-rangko mikkango nongna gita nangja. Body lotion-kode mikkangona tarija. An·ching body lotion-kode an·chingni be·enrangosa nongna gita nanga. An·ching body lotion-rangko mikkango nonggenchim ong·ode an·chingni mikkango donggipa a·klok donggiparangko block ka·gen ba champenggen, indakeming unoni champengani a·sel an·chingni mikkangrango ua rang·sina man·jaeming uno champengahaode an·ching dagirang nana a·bachengenok. Unigimin an·ching mamung dakeba body lotion-ko mikkango nongna gita nangja. Indake bongagipade wax-ko, wax jekon an·ching manderang ba bang·a somoirangon an·ching an·tangtangni mikkangrango kimilrang dongani gimin manderang wax-ko kimil pikna gitarang jakkala. Indiba waxing-kode an·chingni be·enni gipin, be·en bakrango gipin ja·a bajakrango ba uarango jakkalna gita man·a, indiba mikkangrangode an·ching wax-kode jakkalna gita nangja, maina an·ching mikkango jakkalgenchim ong·ode an·chingni mikkangde ra·chakna gita man·jawa, unigimin an·chingni mikkangko namatjawa. Unigimin iarangan mingbonga je an·chingni mikkango an·ching nongna ba jakkalna gita man·ja. Deke sakantikon mitela, na·simang sakanti angni channel-ko support ka·a gita na·simang sakantian angni channel-ko subscribe ka·bo, share ka·bo, aro like ka·bo. Deke sakantikon mitela, gipin video-ko nikkujana kingking mitela.